Августӑн 23-мӗшӗнче Шупашкарта пирӗн аэроклубра парашют спорчӗн ӑмӑртӑвӗсем пуҫланаҫҫӗ. Пирӗн хулара юниорсен Европа чемпионачӗ иртӗ, унсӑр пуҫне акробатика тата тӗрӗс анса ларас енӗпе тӗнче кубокӗшӗн кӗрешӗҫ. Спортсменсем тӳпере карталана-карталана илемлӗ эрешсем тӑваҫҫӗ, унтан палӑртнӑ вырӑна ана-ана лараҫҫӗ. Хальлӗхе ку тренировка ҫеҫ. Ӑмӑртусем тепӗр 3 кунтан пуҫланӗҫ. 11-мӗш ҫулта пирӗн Шупашкарта ирттернӗччӗ Россия чемпионачӗ. Ҫак Россия чемпионачӗ хыҫҫӑн пирӗн парашютистсене пуҫтарса тӑракан федераци Российӑн, унтан тӗнче федераци представителӗсем килсе курнӑччӗ ҫак чемпионата, и вӗсем пире сӗнчӗҫ ҫак соревнование ирттерме. Тӗнчери 19 ҫӗршывран 200-е яхӑн спортсмен килме кӑмӑл тунӑ. Швеци, Серби тата Раҫҫей парашютисчӗсем Шупашкара ҫитнӗ ӗнтӗ. Спортсменсене меллӗ пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Кашни ушкӑна куҫаруҫӑ-волонтер уйӑрса парӗҫ. Вӗсем Хусанти универсиадӑра ӗҫлесе опыт пухнӑ ӗнтӗ. Ӑмӑртусем вӑхӑтӗнче куракансем валли Олимпийский стадионран аэроклуба ҫитиччен ятарлӑ транспорт ҫӳрӗ. Вӑл тӳлевсӗр пулӗ. Раҫҫей командин аслӑ тренерӗ Сергей Разамазов пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗршыв чысне 17 спортсмен хӳтӗлӗ. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ юниорсем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.